Stéphane, les cerveaux d'État. Ok. Agi Fouelele. 60 ans de mariage, papa de chance s'est fait. Roi, 12, les patrons du Mali. 60 ans de mariage, maman Joséphine les a fait. Ouedrago, mère. Okay, abantu mumfashe kuraba, murashobora kuraba ingene bakati keki. Jewe naravyibagiye muhangariye jamani. Let us just look how the cake gets cut as we enjoy this celebration. Papa bless mama. Ebu mutuonyeshe jinsi munakata keki hapa. Jamani, wanapokata keki vigeregere. Vigeregere shangwe. Woo! Woo! Vigeregere shangwe. Wow. Ibintu bitu bumwe bwo gukatira keki hamwe. Reka turabe rero uko bigenda. Mwese muturabishe. Turabe ko hari umuntu azi gutamira n'utarabimenya. Canke ko twese tuzi guhana. Ibi nivyo bintu vya mbere, nivyo bintu vyatumye nkantitika imbana muri Brisbane. Mwirabire namwe. Hanyuma bagihana bagitamikana, ndabasavye mwese mukoma amashi, shangwe vigeregere na karirimbo biryohe cyane. Murabibona? 1 2 amashi! Your hands together! Woo! Okay. Usangira kabisi nagaye mahiko no marshwa akwaga sauti ya mja umwe ukabandanya ingamu yanje ingitekira maye misoma singa nae usoma simimana ibintu biraryoshe cyane mukanya baca baja kugaburira abavyeyi mu mico yiwacu. Turereka abavyeyi ko nabo nyine batureze neza kandi batwitayeho bakatuba hafi. Ibirori rero turabisangira nabo kugira ngo tubereke umunezero. Mukanya baca baja kwereka abavyeyi ko bakujije, babafashe neza, naho babarungitse akaryoshe ntigahora mwitama babarungitse, ariko umutima wabo uzokwa muri kumwe n'abavyeyi. Mukanya rero tugomba duce
tubarungika baje kwereka abavyeyi urukundo. Mwe mwiteguye mu kanya tugomba dukore ibirori bita to pop the champagne. Put your hands together. Dohegwa ibirori. Woo! Hey! Mambo ya 2023. Haya ni mambo mpya original kabisa. Hayajawahi kuonekana. Wow! Mukanya baca bongera berekana urundi rukundo ruciye mu gusangira akabisi n'agahiye, mu gusangira aka kanyobwa, bagaragaza umunezero n'urukundo rwinshi. Bariko bakora ibintu bita ngo cheese, inyuma yaho bace basangira umunezero. Muriko murabibona ntuze mwese, abakameramani mwahageze. Celebrate, sherekea, unaona hayo mambo. 2023 is going down. Sio mchezo. Wow, wow. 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 Basi ibintu biriko biragenda bimera neza. DJ utwongera akaziki gatoyi. Agashimwe rero kuno Mukenyezi Diane agomba yereka urukundo abamuvyariye neza, bakamuha umugabo w'akarorero, bagomba bereke yuko nawe afise umutima mwiza, yarezwe neza, abereke yuko yashimye ivyo nawe nyene urugo yinjiyemwe ko rutoroshe, rumeze neza cyane, biteye umunezero. Mumfashe gukoma amashi, mumfashe gukoma amashi. Asha amashi umengo mwayagurishije n'ukuri. Koma amashi menshi. N'umuhungu nawe yene ntiyoroshe, yamaze kubikora hariya. Mugende muraba hose. Look around you, look around you. Things are happening. Tonight is a night. Tonight is a night. Woo! Everybody has seen there is a cake on that side and there is another cake on that side. These people are celebrating the marriage of today, the 15th of April 2023. Tonight is the night. Tonight is the night. Celebration like no other. Wow, how wonderful, how beautiful. How beautiful it is to be here. And look, even the fireworks are here. Niye mwaribwo mubona ama fireworks kuri mariage. Ibi navyo nakataraboneka. Mana yanje. Wow. All right, all right. Tukiriko turaramukanya, umuntu afise igift. Ube urayiyegereza. Wewe wazanye akusha guhaba abashitsi. Ube uragategura. Kama umekuja na gift fulani, uiandae mapema, kwa sababu ndo utakuwa muda ambao utatoa ile zawadi yako ambayo umeileta. If you have come with a gift that you'd like to give to the bride and the groom, this is going to be the best time for you to give it away. Get your gifts ready, bring them next to you so that we can begin this celebration. Tunaanza ile celebration. Mujiandae, mujiandae. Wale ambao mmekuja na zawadi fulani,
hakikisha una zawadi yako hapo pembeni. Kama iko kwenye gari uilete mapema ili tuweze kuendelea na hii safari ya harusi ya leo. Baby, na undi na ruzigamye utari wowe, nyemerera ngusiguza gatuza nagutujemo, maze nge nawe duhurire aho ababiri bahinduka umwe iteka ryose. Ni wowe rukundo nari ntegereje, ukuri ni wowe, ubusore bwanjye nabumaze ngusengera, yeah baby, none tugiye kubana mukunzi wanjye. Ni wowe rukundo nari ntegereje, ubusore bwanjye nabumaze ngusengera, none tugiye kubana mukunzi wanjye. Okay. Nimekuchagua wewe. Basi nkuko mubibona ahantu harashajije. Sawa gutuma umwana. Tugomba tubanze dusabe umushinga ntahe yaserukiye cyangwa umushinga ntahe yaserukiye umuvyeyi wa Blaise aze aduha ijambo ari nako kugurura umwanya mwiza wo gutanga amakado. Ariko imbere yuko dukora ivyo reka tubanze twumva ijambo rivuye kuri no mushinga ntahe yadukoranije kuri no munsi. Karibu cyane Mutamu. Tugira amahoro y'Imana. Bashinga ntahe bashitsi bahire, mushinga ntahe mwaserukiye umuryango wa Boniface, ngira ngo sagaseseshwa ari muri murabona yuko ibi bintu biryoshe cyane, biraryoshe birakuhirwa. Kera habaye umugabo yaba mu Bugaragwa, hanyuma ahura n'ivyago, arafatwa atwagwa mu gasho. Atwawe mu gasho, uyo akaba yari yarabatije umunyabushobozi. Atuma intumwa ati ko jewe agasho kandembeje, genda mubwire wa munyabushobozi nabatiza mumubaze igituma nobabara kugeza aha. Munyabushobozi yavuze ati gende mumubwire muti impumyi zirahumugwa, ibimuga biramuguruka, timumubwire ibyo mubonye. Nawe rero mushinga ntahe, ngira ngo ivyo ubonye ngaha wabibonye. Wabonye ko kwa Andrea Rutitaha, wabonye yuko kwa Andrea harabagabo. Mugendere mumubwire ivyo mubonye muti Mutama Boniface, twabonye inyambo zitaha, twabonye amahoro, twabonye amata n'ubuki muri kiriya gihugu umwana wacu agiyemwo. Nuko rero tubahaye ikaze kandi ntimusinzire, ariko iryo jambo muri mushire, hanyuma muvyagire mwisanze kuko muri wanyu. Nuko rero namwe bibondo kandi twabashimiye cyane, turanezerewe mwakoze ivyo kudutera iteka, mwaduteye iteka nk'abavyeyi by'ukuri. Turabona yuko indero twatanze muyigendera, mubandanye uko, kandi ndizera yuko
ibi mukoze ngaha ni cete mwandikishije mu rundi rwaruka mwatashe ubu bugeni, ngira ngo mwabonye ukuntu umusore wacu yavyifashemwo, mwabonye ukuntu ubugeni nyakuri butegurwa kandi bugataho. Nuko rero ibi nibyo gushigikira cyane, biteye igomwe n'ukuri. Ngira ngo nkuko natangwe ndabivuga nti n'umuntu yoba afise umusonga uza kugenda ukize, hari ugifise hababara. Nizera ko imisonga yamaze gukira kabisa. Naho hoba ariho waragwaye malaria nibaza yuko yamaze gukira. Nuko rero hanyuma ibirori biracaza kandi vyiza biracabandanya. Jewe nkabandanya niginagura nanje, yaba nkibasha nari kwakura batama ngaha tugatamba amayaya natwe, tukereka abana yuko natwebwe tukingana nabo twari dushoboye. Nuko rero tubipfuriza imigisha bibondo, tubipfuriza amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo ibi vyiza muduhaye muze mubibone no mu bwami bwo mwijuru. Nuko rero mushishikara igiteramo, munezerwe, ibisigaye turyoherwe, tugira amahoro y'Imana. Murakoze cyane Mutama. Ngoma nsubire nibutse abantu ko umwanya uri kuratujana. Ndaje. Umwanya uri kuratujana cyane. Mukanya tugiye gutanga indirimbo zibiri DJ adutegurira zijaye no gutanga amakado. No kuvuga abaza kwa afisa amakado ku ruhande rw'umukobwa cyangwa ku ruhande rw'umuhungu. Muri izi ndirimbo zibiri ni mwaba mutarahaguruka muce mudutunga. Ariko turakeneye kubona ibintu biriko birakoreka guko urugendo ruracariho. Inyuma yaho indirimbo zibiri turaza guca twugurura officially ku bandi bose basigaye. Harabakuranye n'umukobwa, harabakuranye n'umuhungu, muze mubere ku rukundo. Murakoze cyane DJ. Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo nimekuja na maua. Maua ya samani. Ukeneye envelope azambone. Ukeneye envelope yo gutanga mwaga kado atushikire kugira ngo ntumve ngaha udashimye kandi wari ufise umutima wo gushima. Murakoze. Kwa ajili ya Yesu wangu maua haya ni surprise. Kwa ajili ya Yesu maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo. Maua lelelele. Maua la. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua. Nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha
nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wow, wow, wow. Nampenda. Hey, hey, kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda bwana. Abavyeyi bashike baje ku ruhande rw'umukobwa basohotse hanze gatoyi baragaruka n'amakado yabo baryoherwe n'abana babo. Murakoze. Usifiwe, wabudiwe, usifiwe, uinuliwe. Tumekuja na maua ya sifa Bwana, twaomba uyapoke. Tumekuja leo Bwana, maua yetu ya sifa Bwana, ya kukupamba wewe Bwana, daima usifiwe, daima uinuliwe, daima usifiwe, Baba uinuliwe. Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema, wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Afro Congo mkuu wa Moko. Ai Marcel Chou Yewana adopusana Yewana adopusana Emeru Bouiza le vieux Congo Amoni Soso David Mangaya Kokombele Amoni Soso Alinga Misuni Amoni Poso Alinga Loku Mwabuki Kesi Mbongwaleta Yewana adopusana Yewana adopusana Saint-Lucie Batman Kokombele le vieux Congo Kokoza la Kawakulisa Roi 12 Eddie Murphy leader de l'Est Before Biselele président Théo Pinamongo Charles Tabou Dofé Kassoki abavyeyi bavuye ku ruhande rw'umukobwa barashitse Abed Achour muryoherwe abavyeyi babyaye neza cyane.
Lokolo mulai. Lokolo mulai. Endelea kwenye mstari, endelea na mstari. Eric Mandala. Mon général. John Chibango. Honorable. Ebisimbo bigira muri barua. Endelea. Ale digi digi chacha bazima chacha e panzima kita. Ale digi digi chacha bazima chacha babeli mukose okansongo kurudu egenge wakara egenge libera egenge Sambamba chili. egenge olala de egenge bajoko Salache. Yawe na opando sango. Yawe na opando sango. Yawe na opando sango. Yawe na opando sango. Mambo mazuri. Tunanganile. Leta hizo gifti, zilete tuzione. Tunanganile. Sana yo makado tuyabone ni muyaza. Lokola moto akananga kala. Yawe na opando sango. Na tina miso kokanga man. Yawe na opando sango. Oya ngana kobomba ngo wapyo. Yawe na opando sango. Bola mulo Yesu na zabakete. Yawe na opando sango. Oya lelo ya kukuna poasa Kololo kito bola munayo okani. Tomo kobanga motema explose. Oza sekelo yo babomba kate. Kolo Yesu yo oza sekele babomba kate. Yawe na opando sango. Yawe na opando sango. Yawe na opando sango. Tunanganine. Yawe na opando sango. Tunanganine. Yawe na opando sango. Ya tunanganine. Yawe na opando sango. Tunanganine. Tunaendelea. Oh na na Yesu nalingi yotala nengo komisinga. Na bungite, na bosanite, na wamalite, bola moesu melinga momo. Jambo ya longolinga sonie. Loboko epa musika pinzoli. Yawe na opando sangoli. Yawe na opando sangoli. Tunanganine. Yawe na opando sangoli. Tunanganine. Yawe na opando sangoli. Mibendi mazo inga moko. Yawe na opando sangoli. Milakisi moza pinga moko. Yawe na opando sangoli. Komeza tubandane. Kumba bolingo na yo na bilanga. Oh na na Yesu nalingi yotala nengo komisinga. Na bungite, na bosanite, na wamanite, bola moesu melinga momo. Jambo ya longolinga sonie. Loboko epa musika pinzoli. Kala nengo komisinga. Kala nengo komisinga Yesu. Kala nengo komisinga. Paso semboli loboko na minanga. Kala nengo komisinga. Paso na mitama wana yo. Kala nengo komisinga. Paso paneli na kitabu kontina yo. Kala nengo komisinga. Tunaendelea. Haya mambo ni ya furaha sana. Mambo mazuri sana. Biraryoshe biragahabwa impundu. Huyu Yesu amenivika vazi la heshima, amenivika vazi la utukufu, amenivika vazi la kicheko, amenivika
heshima badala ya aibu. Amenivika viatu vya ngozi badala ya mimba. Surprise. Uelewe mama, nikuweke wazi uelewe kaka, vile vilivyoliwa na nzige vitarejeshwa, vilivyoliwa na madumadu. Okay. Hari abandi bakenyezi baje gushigikira abavyeyi nabo nyene ngo sibo hahera kubera umunezero bafise urabarenze. Tugomba dusabe ba bakenyezi baze muze muryohewe cyane, icyo tubemereye turabafasha kubaha impundu. Muze rero munezerewe, muze munezerewe. Usijisifu unajua kukimbia, musifu anayekukimbiza. Olimwami lara, olimwami onkole wanakuja. Wewe nacheke hayo mama, wanakuja na shangwe na vigeregere kwa nyimbo ambayo imeandaliwa. Hebu mnawaona, hebu wapishe jamani, wapishe, wanakuja na speed. Abazimya muliro. Wow. Hebu waangalie jinsi wanavyopendeza sana. Wanapendeza, wanameremeta. Hao wanakuja na zawadi mikononi, shangwe na vigelegele na furaha tele. Hebu waangalie sana. Haya ni mambo mazuri sana. Shida na matatizo iliposimama mbele yangu, umeiangusha baba, nimetoka salama. Unakundwa gawo, unakundwa cyane kabisa. Unapendwa. Aratambagira. Yesu aratambagira. Mwami Yesu aratambagira. Ababoni baje ukundi kuntu. Mwami Yesu aratambagira. Mwami Yesu aratambagira. Shangwe na vigelegele. Aratambagira abadafite imbaraga, abaye imbaraga ireye. Aratambagira we, aratambagira. Mwami Yesu aratambagira we, Mwami Yesu aratambagira. Mumurebe arakora kubanwe. Mambo mazuri, mambo matamu, mambo mazuri sana, mambo mazuri sana. Hii ni shangwe, vigelegele. Hebu angalia jinsi mambo yalivyo matamu. Hebu angalia jinsi mambo yalivyo matamu. Biraryoshe nukuri, biraryoshe cyane. Yewe ntuze ndabira. Angalia hayo mambo.
Hayo ndio mambo tulikuwa tunayasubiri. Hicho ndicho tulindiriye. Tulindiriye igishika cyinshi cyane. Mambo mazuri sana. Mambo mazuri sana. Mambo ya Yesu hayo yanapendeza sana. Aratambagira mwami Yesu aratambagira aratambagira yatambagira abadafite imbaraga abaye imbaraga yeye aratambagira we aratambagira mwami Yesu aratambagira we aratambagira Urakoze DJ, thank you so much. Murindire gato iri baduha ijambo, bazana ijambo rikomeye cyane, babatekere mudyumvirize cyane. Imana ishimwe abakenyezi. Imana ishimwe cyane. Ku itariki y'uno munsi turishimye cyane kubwa mwene wacu Diana kuba yaduteye iteka nk'abamama n'abishwa na bene wacu ndabivuge nkuko. Imana ishimwe cyane. Rero kuba yaduteye iteka natwe nukuri nk'abamama turafise akabasha gatoyi uko kangana kose kavuye ku mutima. Twabonye ati reka tumushigikira umwana wacu kuko araduteturuye pe. Imana ishimwe. Nukuri turabinezererewe cyane kuri no munsi kuba yatweretse umunezero nk'uyu. Urana ko tunezerewe Diana. Wakoze cyane. Imana ibahezagire. Kabasha ngako. Where is the MC? MC uko wapi? DJ. Oya banze muleke DJ, hebu subiri kidogo. Mutupatie sekunda chache. Unajua Warundi wanasema ngo karyoshe nigahora mwijigo. Ahari abandi bantu bakeneye gutanga amakado nukuri kwimana mumbabarire. Ega sije umwanya nutwemerera. Tubahaye 1 minute mugacararange mukajegeze. Hanyuma muce mwihandaniriza mwigira abandi nabo bazi. Mutera mwisokera. Komera DJ bakorera ibyo basabye. Aratambagira mwami Yesu aratambagira mwami Yesu aratambagira aratambagira mwami Yesu aratambagira we aratambagira mwami Yesu aratambagira
mwami Yesu aratambagira mwami Yesu yatambagira abadafite imbaraga abaye imbaraga yeye aratambagira aratambagira mwami Yesu aratambagira Yesu yabiheza ki Asante. Tunashukuru sana. Kwa hiyo huu muda tunataka tuombe kidogo. Tunaomba kidogo familia ambao wamemsindikiza kijana wanakuja nao waonyeshe vituko vyao. Unajua huu ni muda wa kuonyesha vituko. Wanakuja hapa walete magifti yao ili hawa ambao ni newly wedded waendelee kujivinjali, kula raha duniani, kula raha heno tugiye kubasaba badukundire inyuma y'umuziki DJ agomba duhe mucemuza muryohewe kurya kwinyana no kuri turabakunda cyane. DJ abitwemereye acabashiriramo kaziki kugira ngo muze munezerewe. Haya, let's go. Claude Moussaï, l'homme des grands événements. Arnaud Technologie. Rocky Kabamala. Daddy Soso. Alexis Balondo. Jojo Panou. R16 Balondo. Nelly Monduka. Ukuntoya. Wanakuja hao, wanapendeza. Maître Kim Kabongo. Cheza. Kambai Muchacha Tembela. Mama Wiva Elengi. Minoro Mutia. Emeline Beluti. Viratoshe virakuhiku mundu. Haya mambo mazuri sana. Hey. Ale Manzala. Wewe. Shokela London. Gertis Mina. Vie wasitu mwana darasa. Wow. Haya mambo yanapendeza. Mamilea. Haya.
Asante DJ, asante kidogo. Unajua kuna wamama ambao wametoka hapa wakaonyesha mambo ya hatari sana. Wale wamama tunawahitaji mrudi tena. Manake wamesema eti wana magifti mengi sana. Na hawajamaliza. Wale waliyaleta yalikuwa ni kwa ajili ya mama peke yake, na hivi sasa wanakuja kwa ajili ya baba. Haya ndio mambo tunataka kusikia. Wamama oye! Si wasikii. Nasema wamama oye! Mupo au hamupo? DJ wapiga muziki mnene kidogo ukiupata. Subiri kidogo, tunawaita kwa muziki mkali sana. Nyuma ya hawa mama, kama una gift basi uilete moja kwa moja, sawa? Na kautaraza na kado yawe inyuma y'aba mama muchemuza nayo makado mwese kugira ngo dukomeze na gahunda y'uno munsi. Wamama oye! Basi wasikii wamama oye jamani. Basi DJ, hawa mama inaonekana wanakuja na shamla. Hebu wapatie kile kibwagizo cha hatari sana ili waje watuonyeshe hivyo ambavyo wanavileta hapa. Wamama oye tena, oye! Nasema wamama oye! Karibu sana, karibu. Kikombe cha uchungu na maumivu makali, wakatwa nafsi zetu wakazigonga misumari. Sasa wameyakanyaga, wacha Mungu washughulike nao. Wamevavanya, wacha mbingu zihangaike nao. Wameyakanyaga, wacha Mungu washughulike nao. Wamevavanya, wacha mbingu zishughulike nao. Tena tukomeza tukibele. Tuendelee. Wacha iwe mbaya, tulitenda mema, wakatulipa mabaya. Kama mbaya, wacha iwe mbaya, tulitenda mema, wakatulipa mabaya. Sasa wameyakanyaga, wacha Mungu wahangaike nao. Wameyavavanya, wacha mbingu
kimeandika, fukuza upesi, ukutani kimeandika, watoke upesi, ofisini kimeandika, rarua upesi, kwa wafalme kimeandika, komesha kabisa, kwa wakuu kimeandika, rarua upesi, kwa wenye nguvu kimeandika, komesha kabisa. Imeandikwa nataka liperesi, fukuza upesi, porini wawe kama fisi, wakale manyasi. Nataka liperesi, fukuza upesi, porini wawe kama fisi, wakale manyasi. Wapigwe, wapigwe, wawe kama fisi, wapigwe, wapigwe, wakose nafasi, wapigwe, wapigwe, wawe kama fisi, wapigwe, wapigwe, wakose nafasi. Kanyaga, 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 oh, kanyaga. 1, 2, 3, kanyaga, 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 twende sasa. Kanyaga, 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 kanyaga. Geuka kushoto, kanyaga, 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 hey, kanyaga, twende kulia, kanyaga, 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 hey, kanyaga, 1, 2, kanyaga, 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 geuka kushoto, kanyaga, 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 geuka kulia, kanyaga, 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 hey, kanyaga, nyuma geuka, kanyaga, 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 hey, kanyaga, mbele tembea, kanyaga, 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 kanyaga. Asante DJ, asante DJ. Reka bongere batubwire gato ijambo batekere yuno wundi mu jama wacu twumve. Imana ishimwe bakenyezi. Imana ishimwe kuri twese dukoraniye hano. Turafise umunezero ntangere kubw'umuhungu wacu hano. Ni ivy'igiciro kinini kandi ni ivyo gushima Imana. Imana yarabikoze, reka dukomere Imana yacu amashi. Turabasabiye imigisha itagabanije, turabasabiye amahoro n'umunezero mu rugo rwanyu, muze mubane mu mwumvikano, mufashanye muri vyose, Imana izibane namwe, ibaje imbere muri vyose, muhezagirwe cyane, murakoze. Bakiri ngaho nyene imbere yuko DJ abaha akaziki ko kwisoza, niko babivuga mu Kirundi, nagomba muce mutanga inzira gatoyi ngaho, abari mu miryango hariya mutanga inzira kugira ngo abashitsi abageni bacu bace bagenda guhindura gatoyi, baruhuke gatoyi, bace bagaruka, hanyuma dukore ivyo mu mico yiwacu twita gutwikurura. Hanyuma urubanza duse n'abarurangiza. Erega amasaha natwemerera nayo nyene, sivyo? Ariko rero nubwo bimeze uko, abakenyezi ntibogenda uko nyene, DJ ukaba ufise akantu ukabasezeze, wowe ukoze neza. Asante sana. Security agenda, Ziri agenda, security agenda, Ziri agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu, kweli Mungu sio mzungu. Abaherekeje abageni abahungu bose aho muri hose muze ngatu babone, mubanze mugaruke mwese ngatu babone. Ameharibu agenda, kabuya quick, amepindua agenda. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kipondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na umbo, mpigieni na mabondo, akome kuroka na mafundo, neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la shiko.
kamata pindo, cheza seremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza seremuka, lete mudundo. Twara bashize hanze gato baruhuke gatoyi, bishaje hanyuma bagaruke. Yeye anasema kamata pindo, cheza seremuka, lete mudundo. Abo mu buhinga bw'ivyuma nimba mwotwongera amazi tukinywera byo bari byiza nimba hari ego kugira ngo turindire abashitsi dufise ico twicaye. Tunaenda jamani, tunaenda. Never no. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. Oh, I am a fighter. It is better. I am a fighter. It is better. Nitapindua agenda. Nitaharibu agenda. Nitazifuta agenda. Let's go. Tuende haraka. Muda unaendelea. Nazo betali solo Kitolo ya motema Ya moto ya lokotanga Bako misanga esika naza lelo Bazo sala nyonso bayeba Bazo luka bakompondo Bayeba nini nasala Kwete na koma esika naza lelo Nazo betali solo Kitolo ya motema Ya moto ya lokotanga Bakomisanga esika naza lelo Bazo sala nyonso bayeba Baoluka bakopongo Bayeba nini nasala Kwete na koma esika naza lelo Yo boyaki kosunga ngai Nabundi ngai mokoti Kolo ekosala ngangu Alors pour bébé c'est la réputation T à l'okuta comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olio mituna milo ino question tunande na la kisayo secret na ngaye. Olio yo ina moninga sans raison yakande na la kisayo secret na ngaye. Olio yo kote langanda kwanganga tunande na la kisayo nzambe yambiye. Olio yo loba kingana simba kiti yakande na la kisayo secret. Baluka yeyo nzamba tomolinga lelo. To bafina yeyo Nala nzamba bimisinga lelo To batia bakalo yeyo Nzamba bimisinga lelo To libote bwakisa yeyo Nala nzamba tomolinga lelo Olyo yo kosela ngai makambo Kusana nala kisa yo nzambe ya lula Olyo yo kende kotonga nga partout Yakande nala kisa yo fonana suka Olyo yo bwakela ngai maladi Yakande nala kisa yo bangomba na mata Olyo yo panza libala moninga Tuna ye ala kisa yo nzambe na ye Baluka yeyo Nzamba tomboli ye lelo Balakela mabe yeyo Nala nzamba tomboli ye lelo Bapinga baina yeyo Kasi nzamba ponisenga lelo Alibulu ya kufa yeyo Nzamba bimisinga lelo Alibulu ya fami yeyo Nala nzamba bimisinga lelo Azeli lobite yo Nzamba salelinga lelo Bayakili boso yeyo Kana yena ziya ngai lelo Basala bambula yeyo Oya ngai umelite lelo Azeli lobite yo Yala nenga lingezala lelo lelo. Merci Jésus.
ba maman na ye kotatola oyo nzambe asali na yawa lelo liboso ya eglise nazali na témoignage akopesa lazalo wakufa ye tala nzambe asekwisi ye lelo Bartimelo landa ye nzambe amonisi ye natelemi lelo liboso ya bapapa na ye kotatola oyo nzambe asali Miami Tangi comprenez mon émotion na ye kotatola oyo nzambe asali Jésus-Christ est fidèle. C'est la polygoton. Hesabu baraka zako moja kwa moja, zipe majina. Hesabu baraka zako moja kwa moja, na utashangaa yale Mungu ametenda, na utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa yale Mungu ametenda. Wana mabugi kocha iyo machuku na me Olu ebubegi Emedala mnogimle I will testify of his goodness. So many blessings, fresh like the morning dew. Msikambido, my brother, he know they finish, oh yeah. Now you give me joy in the morning, peace of mind on the day. Utashanga, now the song I sing, oh. Tell me who be the one where they feel up your vibe, Jesus. He give you streams of life in the desert, Jesus. I say, oh mommy, I know we can do. His blessings deeper than the ocean, yeah. Hesabu baraka zako moja kwa moja, zipe majina, zipe majina. Hesabu baraka zako moja kwa moja, na utashangaa yale Mungu ametenda, na utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa yale Mungu ametenda. Kumbuka ulipokuwa umelazwa, wakakata tamaa, wakatuma ujumbe kwa wote, marafiki, jamaa, wakasema huyo ametuacha, yamebaki masaa. Ona sasa ulivyo na afya nzuri, Bwana ametenda. Umeiona siku ya leo, Bwana ametenda. Familia ulio nayo, Bwana amekupa. Hata nguo ulizo nazo, Bwana amekupa. Wewe utashangaa yale Mungu ametenda. Hesabu baraka zako moja kwa moja, zipe majina, zipe majina. Hesabu baraka zako moja kwa moja, na utashangaa yale Mungu ametenda, na utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa yale Mungu ametenda. Yesu ana mikate mitano na samaki wawili, na kuna watu 5,000 wake pia watoto. Neno lisema alishukuru na vikaongezeka, watu wakala na vikabaki. Inashangaa jifunze kumshukuru Mola kwa hicho ulicho nacho, hata kama ni kidogo sana, we shukuru unacho. Kuna yule anayetamani kuwa hapo ulipo, wewe utashangaa yale Mungu ametenda. Hesabu baraka zako moja kwa moja, zipe majina, zipe majina. Hesabu baraka zako moja kwa moja, na utashangaa yale Mungu ametenda, na utashangaa, na utashangaa,
kungoja kwa ngoja na utashangaa yale Mungu ametenda, na utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa yale Mungu ametenda. Iyo machuku na me, olu bubegi, emedalam no delay. I will testify of His goodness. So many blessings, fresh like the morning dew. Msikambido, my brother, he know they finish, oh yeah. Now you give me joy in the morning, peace of mind on the day. Utashanga, now the song I the single. Tell me who be the one where they feel up your vibe. Jesus, He give you streams of life in the desert. Jesus, I say, oh mommy, I know we can do. These blessings deeper than the ocean. Yes, baraka zako moja kwa moja zipe majina, zipe majina. Hesabu baraka zako moja kwa moja na utashangaa yale Mungu ametenda, na utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa, na utashangaa, na utashangaa, wewe utashangaa yale Mungu ametenda. Kumbuka ulipokuwa umelazwa wakakata tamaa, wakatuma ujumbe kwa wote, marafiki, jamaa, wakasema huyo ametuacha. Murakoze cyane DJ. Mwanya n'umwanya w'urundi rubanza rugira kabiri rukomeye cyane mu mugenzo w'ikirundi. Nagomba rero abadufasha kurukora neza begerane. Kumengo bamwe bamaze no gutaha bigenda gute? Watu mupo? Hari abantu bari hanze bategerezwa ko bari ngaha aya masaha. Ariko nibaze yuko ngira ngo twosaba bakamera nk'abicaye gatoyi. Abantu bacu bakuru mumere nk'abicaye gatoyi, wengine vijana msimame kidogo, bado mna nguvu, si kweli? Kwa hiyo tukiwa bado hapa, nataka nimwombe mzee tena aongee kidogo, aduhe jambo rimwe kugira ngo tumenye uwo mwanya n'umwanya wiki, hanyuma turangize nibikurikira mu kanya. Murakoze cyane. Mbe ko ntababona muri hehe? Bashinga ntaye bapfasoni ba Boniface sindababona. Sindababona. Kaze twayibahaye muri Sanze. Muze ibirori ngira ngo biraryoshe ntawo bivirira. Muze turabakeneye kugira tuyage dusozere. Muze dusozere. Muze dusozere. Kaze murakaza ku munsi mwiza ye.
tubiteze kaze murakaza muze tubigine kaze murakaza mugira igikundiro kaze murakaza mugira igicaniro kaze murakaza muronka ibitahako ubanga ndamuvuma ubakunda ndamuvumereza jewe sinihaya kaze murakaza mugira umugwizaye kaze murakaza mugwiza abana ye kaze murakaza mugwiza abagenzi ye kaze murakaza mugira umuryango iwacu kaze murakaza mugira agateka ye ubanga ndamuvuma ubakunda ndamuvumereza jewe sinihaya kaze murakaza ku munsi mwiza ye kaze murakaza muje mu banyuye kaze murakaza kaze tubigine kaze murakaza muhabwa impundu ye kaze murakaza mugira amahoro ubakunda ndamuvumereza jewe sinihaya kaze murakaza abasangwa bigine kaze murakaza ibibondo byigine kaze murakaza ababyeyi bigine kaze murakagira amahoro ibigine kaze murakaza kandi batambire ubanga ndamuvuma ubakunda ndamuvumereza jewe sinihaya kaze murakaza muje tubiteze kaze murakaza muze tubigine kaze murakaza mugira igikundiro kaze murakaza mugira igicaniro kaze murakaza muronka ibitahako ubanga ndamuvuma ubakunda ndamuvumereza jewe sinihaya kaze murakaza mugira umugwiza ye kaze murakaza mugwiza abana ye kaze murakaza mugwiza abagenzi ye ego naze arakaza twamuhawe uyu munsi murabona arashagije gose Imana ihabwa icubahiro cyane nukuri ibintu bibereye n'ibyo kuzohora twibuka imyaka yose ego hanyuma
murabona yuko ari ibintu bishemeye cyane. Ubu tugeze ku gikorwa gikomeye cyane cyo gutwikurura nk'uko mwabyumvise. Ariko imbere yuko dukora uwo murimo twagomba kubanza gukengurukira kandi abavyeyi bakaba n'abashinga ntahe batugabiye. Nukuri twashimye ka twakengurutse kandi ibi tuzobishikiriza n'amakungu yuko twahuye n'abantu b'abafasoni, abantu babubahwa. Nuko murakoze. Vyongeye kandi mushinga ntahe wiri waserukiye urugo rw'umushinga ntahe Boniface, aha naho mutongeje nagomba ndabongere. Ndazi yuko ahavuye ndagayi hatagorobeza, ahazindutse ndashimye hatagorobeza ndagayi. Nuko rero mudukengurukire nkuko twamye tubakengurukira namwe. Aka kanyobwa twabahaye mugende muri itsitaza, mvuga muti tuvuye kwa Andre, muduhaye mutuyage, noneho twunze ubucuti. Nimwatuvuga nabi muzoba mwivuze nabi. Ego none rero twashimye kungabirano mwaduhaye. Uko tugomba rero guca tuja kuri wa murimo uhambaye wo gutwikurura. Twagomba gusaba canke umwe muri basaza ndazi ko bari ngaha basaza bamu. Ico rero ndazi ko jewe ntari bucinjirire cyane kuko kirafise aho cega. Nuko rero kugira tunyarutse ibintu twagomba yuko mushinga ntahe mwaserukiye umuryango mutugira ku muriri, hanyuma amazi yazindutse ageze kure kugira ngo dushike ku ndunduro ya byose. Murakoze. Tugira amahoro n'ubumwe mu muryango. Yego murakoze. Twagira tubanze dushime ukuntu mwatwakiriye n'ugweze rwinshi. Hanyuma muri make jewe ururimi ni jewe ariko ijambo ni rya Boniface. Burya amazi yazindutse ageze kure, twaje tuva mu Ruyigi ni kure, uji Bujumbura ni kure. Rero umushinga ntahe Boniface yantumye umushinga ntahe Ndereya, bigeze kuyaga mu mwaka wahera. Amusaba umugeni, uwo Ndereya umugeni yarabumuhaye. Icyo gihe hari umwaka uheze mwaramubonye, ariko byaragoranye cyane ibirere. Mubabarire ukuntu ataciye anyaruka. Yantumye uti unshikirire umushinga ntahe Ndereya. Ntimwayaze amashigara cicaro,
aje gutwikurura umwana wewe yaguhaye, umugeni yaguhaye, kandi ngo urubanza rumwe rumara zibiri anamusohora, asohoke bamubone, agende kurahura umucanwa ku babanyi, agende guca agatoke aho kari, agende kuzitura intungwa, inka, ibintu nk'ibyo. Akavuga ati kubera yuko mu Ruyigi ari kure uji Bujumbura, hariho akabahasha mu giseke yasizemwo. Umwana we arakunda umuceri, arakunda ubugari, mugende ugure uwo muceri n'ubugari, kandi ngo hari ikintu akunda mu mico y'iwabo uwo mwana wewe ngo yakunda. Mu Ruyigi iswa zirakunda kurara, iswa nguze umurondere uduswa. Ego hanyuma muri make simvuge menshi, novuga ko abo twagendanye, novuga ko abo twagendanye banze mwakire aho gaseke, ako karimo byose kubera yuko nkuko yavuze yuko mu Ruyigi ari ku ruji Bujumbura kwikorera umuzigo byorusha abana yatumye bakavunika bagasubira inyuma barusha. Hanyuma tunashima rero ukuntu mwatwakiriye, muri abantu b'abavyeyi bisoneye muzi kwakira abantu. Hanyuma hari umwana yandugikanye, hari igikorwa agira akore mukibona, yego sinzi yego hari igikorwa agira akore mukibone. Iyo rero iyo ni mico iri mu mico y'ikirundi, murayizi namwe. Sinzi nko mu gisagara, sinzi mu gisagara rero ntimubikora. Turabikora. Yego sawa, basi mukuba amashi, Imana ishimwe. Hanyuma rero hari akajambo kanyuma yambwiye, arambwira ngo burya inkumbu umwaka ngo uheze ni muremure, ngo arakumbuye umwana ngo mubyige. Sawa, mugira amahoro n'ubumwe mu muryango. Murakoze. Ego murakoze cyane. Hanyuma turakengurutse namwe bavyeyi bashinga ntahe kwijambo maze kudushikiriza ku kiganiro ciza, na cyane ku ngabire muduhaye, ingabire y'urukundo, ingabire y'ubumwe. Agaseke n'ijambo mudutekereye harya twarishize ku mutima, tuzorigendera turyubahirize, hanyuma tuzobayaga tubayagire n'abandi. Nuko rero hanyuma uduswa, igihugu cy'u Burundi carahezagiwe, n'igihugu c'amata n'ubuki. Hirya no hino turafise uduswa, turafise ubwoba, turafise intabataba, sinzi ko benshi bazizi. Izo zose nizo kondagura. Ego nuko rero umwana ntazokwahira, kandi icakunda tuzokimuha, tumukundishe n'ibindi. Iwacu hari byinshi ntacazobura. Nuko rero umutama mumbwire muti bakengurutse no kumwonga,
ego ati muragahora mutyo atarafise n'iyindi miyabaga aturamurerera neja azoza ati neja azoza ntagiye gusinzira nuko rero hanyuma tutabishishije amajambo menshi muvyagire niho hagera yaho muvuga muti murarambiwe muratubwire dusase araguze tubasasire yahamye mu rukundo nuko rero murakoze amahoro y'Imana.
Please, mugende muyimoving muyishire mu kindi kibanza. I'll repeat again. Someone with this car number, the plaque, please go and move this car as soon as possible. Thank you so much. Yeah. All right. Thank you so much. While we are still here, twagomba dusabe abavyeyi muze hano imbere kwanza yaba dukoreye urubanza mubereke hanze, reka niko gusohora abantu, mubashitse hanze mubereke imirima baje kurima, batangura ibikorwa iwacu nta byo gucererwa. Wanaamka asubuhi ni kufanya kazi, si kweli? Muwaonyeshe wanaenda kutafuta pesa wapi, ili hata kama itakuwa asubuhi wanahitaji kuenda kusalimia wale maneighbors waweze kutoka nje tu bila shida. Kwa hiyo tunaomba mufike hapa, wageni wetu, tunaomba mufike hapa kidogo. Baadaye wazazi muwafikishe mbele, muwaonyeshe watapiga jembe wapi, bazolimirahe, mubereke imisozi, mubereke inka, mubereke aho bazoja kuragira, mubereke byose. Ejo batangure kugenda kuvoma bamenya aho bavoma, ejo bavyuke hakiri kare bamenya aho bazokubita isemo, mwabiberetse twese tubibona. Kwa hiyo can I
Can I invite you? Mwebwe murashobora kugaruka hanyuma ariko no mugenzo waheze. Amasaha yatujanye please. Oya muragaruka nta kibazo. Unawafotore? Wanawafotore. Okay. Kwa hiyo tuwasabe please kwa uwezo wenu tunawaomba sana muje nyuma yao muwasindikize muwafikishe inji. Sawa? Abashinga ntahe n'abapfasoni muze dutere tubereka aho bazoja kuvoma no kurima. Ibikorwa biratangura ejo sikera cyane. Asante sana. Zanira injishi n'ibyashima